Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kepada iman rahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita berkumpul pada hari yang bahagia ini untuk kita meneruskan pengajian, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat, dan menjadikan ini sebab yang mana Allah menjaga kita daripada segala bala dan bencana, daripada segala azab, daripada segala musibah. Mudah-mudahan Allah berikan kepada kita husnul khatimah dan membukakan bagi kita pintu kefahaman dalam agama, dapat kita mengamalkannya dan dapat kita menyampaikan kepada yang lain insya-Allah taala. Dan mudah-mudahan Allah mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita akan memula dengan kitab yang pertama. Muka surat 176. Bismillahirrahmanirrahim. Antara itu dikatakan bahawa kefakiran yang disertai kesabaran serta berqanaah dengan apa yang dibahagikan Tuhan dari kurnia-Nya, lalu merelai pula apa yang ditakdirkan Tuhan bagi seseorang hamba dengan memilih yang sedikit dari yang banyak dan sempit dari yang mewah dari dunia. Itulah sebesar-besar nikmat dan seutama-utama kelebihan dalam hidup. Ini adalah seperti mana kita mengatakan berkenaan dengan ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana apa yang kita telah faham, Allah ingin menguji manusia. Selagi mana manusia berada di atas muka bumi ini dia adalah tempat ujian, tempat yang mana Allah menguji manusia. Jadi apabila kita hidup di atas muka bumi ini, maka kita harus bersedia untuk menghadapi ujian, sebab ini bukan destinasi kita. Ini adalah tempat yang mana Allah menguji manusia. Tempat ini yang penuh ini dengan dugaan dan ujian. Maka manusia berjaya seperti mana kita mengatakan adalah manusia-manusia yang apabila didatangi ujian, dia bersabar. Apabila dia didatangi ini ujian daripada Allah ataupun musibah, maka dia bersabar dan dia kembali kepada Allah dan mengharapkan pengampunan Allah dan anugerahnya. Maka ini adalah manusia yang berjaya. Maka di sini Al-Imam Al-Haddad mengatakan orang yang hidup dalam kemiskinan dengan syarat dia bersabar. Syaratnya adalah iman, dia beriman kepada Allah, dia bersabar dan dia redha atas ketentuan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan dia melaksanakan perintah Allah dan meninggalkan larangannya. Maka di sini Al-Imam Al-Haddad mengatakan manusia seperti ini akan mendapatkan ganjaran yang besar. Sebab pada tiap-tiap masa dan keadaan dia diberikan pahala. Kenapa? Atas kesusahannya. Tetapi beza dengan orang yang mewah. Orang yang mewah dalam kemewahannya mungkin tidak mendapatkan apa-apa ganjaran daripada Allah. Tetapi orang yang miskin dalam kemiskinannya, disebabkan dia menghadapi kesusahan dan dia bersabar atas kesusahannya, maka dia mendapatkan ganjaran yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ulama kita mereka berbeza pendapat mana lebih afdal, orang miskin yang bersabar ataupun kaya yang bersyukur. Orang miskin yang bersabar ataupun orang kaya yang bersyukur. Ramai yang ulama kita mengatakan miskin yang bersabar lebih afdal daripada kaya yang bersyukur. Maksudnya kaya yang bersyukur maksudnya apa? Dia menggunakan kekayaannya untuk khidmat kepada agama Allah Subhanahu wa taala. Maka ini ganjaran besar. Orang kaya yang bersyukur mendapatkan ganjaran yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi orang yang miskin yang bersabar, ganjarannya lebih besar sebab dia dalam kesusahan. Tetapi dia bersabar ini atas yakni kesusahan. Maka di sini Al-Imam Al-Haddad mengatakan ini adalah pada hakikatnya kemewahan hidup di dunia ini. Jadi kita lihat bagaimana Al-Imam Al-Haddad yang lihat ini kepada masalah ini. Dia mengatakan ini adalah nikmat yang paling besar. Masya Allah, ini nikmat yang paling besar. Bagaimana?
yakni orang yang miskin yang sabar atas kemiskinan. Yakni maksudnya kemiskinannya tidak menyebabkannya misalnya tidak bersabar. Kalau sekiranya kemiskinan yang membuatnya tidak ini bersabar dan sebagainya, maka ini tidak ada ganjaran di dalamnya. Tetapi kalau sekiranya kemiskinan yang bersertai dengan kesabaran ke atas kemiskinannya, maka ini adalah anugerah yang besar daripada Allah yang Allah memberikan ini kepada hamba-Nya. Dan kita ada banyak misal. Saya rasa kita telah membicarakan beberapa misal para ulama kita dahulu yang mana mereka memilih kemiskinan. Ada sebahagian dari ulama mereka memilih kemiskinan, seperti yang ini seorang wali Allah Subhanahu Wa Taala yang terkenal, namanya Bishr Al-Hafi. Kita kalau baca tentang kisah Al-Imam Bishr Al-Hafi, dia pada awal kehidupannya kaya raya. Dia dikirakan governor di sebuah tempat, kaya raya. Selepas itu ini sesuatu yang berlaku dalam kehidupannya sehingga dia bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan dia keluar rumahnya tanpa memakai alas kasut. Dia keluar daripada rumahnya ini tanpa ini memakai alas kasut, sebab dia dikenali sebagai Bishr Al-Hafi. Ini dia memilih ini kemiskinan. Ini adalah jarang-jarang berlaku. Begitu juga dengan Uwais Al-Qarni. Kita telah membicarakan tentang Uwais Al-Qarni, bagaimana kehidupannya. Dan apabila datang Sayyidina Umar Khattab ini nak meminta dia tinggal di Madinah, ini dia keluar daripada Madinah, takut ini orang yang dimulai kenalnya dan kekayaan datang kepada dia dan sebagainya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita barakah daripada barakah mereka, insya-Allah taala. Nah, teruskan. Adapun kefakiran yang disertai dengan kesungutan dan kesedihan, ketidaksenangan. Nah, kebiasaannya manusia begitu. Yakni manusia tidak tahan kefakiran. Kebiasaan manusia tidak tahan ini dengan kemiskinan. Jadi bila dia kena kemiskinan, dia tidak redha dengan kenapa aku begini dia. Maka ini dia menghilangkan ini kelebihannya. Ini menyebabkan yakni dia tidak mendapat ini kelebihan ini. Jadi moral of the story ini maksudnya ini memerlukan kepada keimanan dan keyakinan. Dia memerlukan kepada keimanan. Satu orang ini kalau imannya tak kuat, dia tidak boleh bersabar. Itu sebab Nabi SAW bila membicarakan tentang kesabaran, Nabi mengatakan dan Nabi menyamakan kesabaran dengan keimanan. Manusia yang ada keimanan, insya-Allah dia boleh bersabar. Tapi manusia yang keimanannya lemah, maka ini bahaya. Itu sebab Nabi SAW melarang kita minta kemiskinan. Jangan minta kemiskinan. Jangan berdoa kepada Allah ini meminta kemiskinan. Apa sebabnya? Sebab kita tidak mengetahui tahap kesabaran kita. Ada sebahagian orang dia minta kemiskinan, datang kemiskinan apa dari kepadanya, terus dia kufur kepada Allah SWT. Itu sebab Nabi tidak mengajarkan kepada kita jangan minta bala. Jangan kita berdoa kepada Allah, ya Allah berikan, na'udzubillah min zalik, ya Allah berikan aku ini musibah ke apa ke supaya aku dapat bersabar. Ini orang jahil ini kalau melakukan doa seperti ini. Sebab Nabi SAW melarang kita melakukan sedemikian. Sebab kalau Allah kabulkan, manusia ke tahap keimanan ini tak sama. Tahap ini keimanan tidak sama. Kita kalau keluar negeri Singapura ini misalnya, saya pernah membicarakan perkara ini. Tahap ini kesabaran orang Palestin dengan orang Singapura tidak sama. Itu kita boleh lihat. Betul ke tidak? Kalau kita pergi luar negeri, tahap ini kesabaran orang Yaman dengan orang Singapura jauh berbeza. Betul ke tidak? Ini bukan kita nak merendahkan orang Singapura. Sebab kenapa ya ini? Sebab kita tak biasa hidup keadaan seperti itu. Tetapi kalau kita keluar negeri kita campur dengan orang seperti itu, kita akan lihat ini, kalau kita dalam keadaannya mungkin kita tak boleh sabar. Cuba bayangkan satu orang ini hidup tak dapat gaji. Dia pergi kerja tak dapat gaji, setakat tak nak makan saja. Kita boleh tahan ke tak boleh tahan? Kita hari ini kita tidak boleh faham bagaimana ini dia kerja tapi tak dapat gaji. Macam mana ini? Kerja tak dapat gaji. Kita kalau kat sini kita tidak masuk akal. Tetapi yang di sana ramai orang sekarang ini di Yaman, termasuk sebahagian ahli keluarga saya yang sekarang berada di sana. Dia pergi kerja setakat nak makan.
Yakni maksudnya dia pergi kerja supaya dia dapat lunch, breakfast, dinner, dan dia dapat bawa makanan balik ini ke rumahnya, tetapi tidak ada gaji. Jadi keadaannya ini begitu. Tapi begitu subhanallah, yakni melakukan solat masih bersabar. Tapi sebahagian orang tak boleh tahan ini perkara seperti ini. Jadi ini adalah misalnya. Ini adalah misal. Sebab manusia tahap kesabaran berbeza-beza. Manusia tahap kesabaran berbeza-beza. Itu sebab kita tidak boleh minta bala. Nabi SAW mengajarkan kepada kita minta afiyah. Yani maksudnya kebaikan dalam tiap-tiap perkara. Sebab Nabi takut kita kufur pula nanti. Sebab kita tak tahu kita punya tahap kesabaran kita sehingga datang musibah. Hari ini kita boleh cakap senang, betul gitu. Tetapi setiap ini daripada kita, bila kita akan tahu tahap kesabaran kita. Bukan sekarang. Sekarang ini kita hidup Masya Allah, ini semua dalam keadaan baik. Tetapi bila kita akan mengetahui ini tahap keimanan kita, betapa kuat ini keimanan kita, betapa kuat ini kesabaran kita, apabila datang ujian. Kita lihat apabila datang ujian, the first instance, apa kita punya reaction. Daripada situ kita dapat tahu tahap keimanan kita. Kalau datang ini musibah, yang ini kita punya first yang ini reaction, yang ini maki hamun, maka ini ada kemusykilan. Tetapi kalau kita punya first yang ini instance, kita mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ataupun kita mengatakan astaghfirullahalazim, atau yang ini kita ingat kepada Allah SWT, maka ini menunjukkan ini seseorang itu mempunyai iman. Mudah-mudahan Allah ini menghidupkan hati-hati kita insya-Allah ini dengan iman dan yakin. Lebih-lebih lagi zaman sekarang ini. Zaman sekarang ini zaman keadaan tak tentu. Kita tak tahu besok apa yang akan berlaku. Hari ini masya-Allah ini kita bagus, semua bagus. Besok kita tak tahu. Satu perkara yang ini boleh berlaku dan boleh menyebabkan ini masalah yang besar ini kepada ramai yang ini manusia. Kita hanya yang ini berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada segala bala, segala bencana, menyelamatkan kita ini daripada segala kekufuran dan segala yang ini musibah di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Nampak ni kita nak kena masuk pada kitab yang seterusnya, sebab kita pun